ní báyìí kókó inú ìwé ìròyìn kúmọkùmọ ni ọpọ́n sún kàn látẹnu bàbá wa igúnnugún bà lórùlé ojú tó lé ojú tó kó ẹ máa bá wa ká lọ. Ṣọlásọ́bọ̀ wálé fi oògùn èkúté sínú popcorn fún ìyá Rainbow nítorí fíìmù Tádé Ògìdán. Kíní sì ń jà rìnrìn nínú iṣẹ́ òṣèré náà. Anyway. Tinubu pè Lálùdé ní amúgbó ní iwájú Aláàfin. Kò yẹ kó rí bẹ́ẹ̀ o aṣíwájú. Ẹ gbà mí o, oníkíjìpá fi ilẹ̀kùn ọkọ̀ tuntun gé Akínọlá Ìyá lọ́wọ́ nítorí mọ́sà ní ọjọ́ ìkómọ Yẹmí Ṣọ́ládé. Kí ló náà wá lọ? Kí ló wá lọ ọbẹ̀? Gbogbo ohun tí wọ́n bá pè yín sí ẹ máa ràn kankan pẹ́kọ́ tó fi ilẹ̀kùn gé ẹ lọ́rùn lójú kòkòrò ọmọdé láì ṣe sọ jí. Ẹ má bínú jàre ẹ̀yin èèyàn mi. Wonderful! Alhaji Gọ́gùn pé Gúrú Màrájì lẹ́jọ́ nítorí sista YouTube ní Facebook bá fa Twitter mọ́ra. Píparí ọmọ ẹranko ò bá bàjẹ́ ọmọ ènìyàn ò lè dùn ó dá abẹ́ yẹn ó dájà sáárín Google àti YouTube. It is well kan gani. Jìbò olórí hip hop ju báńgà níbi tí wọ́n ti ń kí Ásámù o ní lèmọ́mù bá bẹ́ sí kànga. Lèmọ́mù mọ́lásí. Àṣírí tú o, àṣé Gúrú Màrájì ní Fúnkẹ́ Akíndélé bí àwọn ìbejì fún ní ìlú Ẹdẹ ni Anta Láníyàn bá yan Olúbàdàn lódì. Kí ló kan Olúbàdàn nípa ọ̀rọ̀ Fúnkẹ́ Akíndélé bímọ fẹ́ nìkan? Anta Láníyàn ó kù díẹ̀ káàtó. Ẹ kú oríire! Ìjókòó àgbà lọ́rọ̀gún yóò fi búrẹ́dì Agége méje tọrọ fún àwọn ààfin ní iwájú Ọbásanjọ́. Gbogbo yín ni a pè ó. Àṣírí tú! Àṣé Gúrú Màrájì ní Fúnkẹ́ Akíndélé bí àwọn ìbejì fún ní ìlú Ẹdẹ